Kulena ke ividiyo sizogqibezela apho besiyeke khona kula video yokugqibela. Besisenza i-equation yalo mgca bingu-y equals minus 4 over 3x plus b. Besisakhangela i-y-intercept. Usogqiba kwethu besizokwenza ke i-equation yethu siyibhale. Kodwa masizikhumbuze nje ukuba besiphi kanye kanye. I-slope besithi ngu-rise over run. Loo nto ithetha ukuba u-rise over run wethu ngu-minus 4 over 3. Loo nto ithetha ukuba qho xa sisehla ngo-4 kwi-y-axis yethu, usogqiba kwethu siye kathathu ngasekunene, sizophinda sidibane nomgca. Nokuba singehla kayi-8, osogqiba kwethu siye ngasekunene kayi-6, sizophinda sidibane nomgca. Loo nto ke yeyocacisa nje ukuba u-rise over run wethu si-slope somgca wethu, kwaye iyasicacisela ukuba ukunyuka kwethu kwi-y-axis nokubheka ecaleni kwethu kwi-x-axis kuzophinda kusidibanise nomgca qho xa siyenza njalo. Masike siphinde sibuyele ke kule equation besisayibhala. Besithe ngu-y equals minus 4 over 3x plus b. Sikhethe ke noba yeyiphi ipoint ekulo mgca, sisebenzise yona, sizame ukhangela ke okokuba uphi uthini kanye kanye. Sizosebenzisa le ungu-2 minus 3. Endaweni ka-y ke sizofaka u-3 kuba u-3 yi-y coordinate yala point. Sithi is equal to minus 4 over 3 times 2, la 2 ke yila x coordinate yale point, plus b. Xa sesiyibhala lula ke ngoku sithi minus 3 equals 8 over 3, minus 8 over 3. Kuba ke la 4 uphindaphindwe kabini, sishiyeke no plus b. Osogqiba kwethu ke xa sesiyibhala lula sithi is equal to u-3 times u-3, kuba ke sifuna zibe nenani ngaphantsi elifanayo. Ngoko ke la 3 kwelaa cala sizomphindaphinda ngo-3, kodwa ke kuba siyiphindaphinde inani ngaphezulu nenani ngaphantsi funeka siliphindaphinde. Loo nto isinika lo minus 9 over 3 plus la 8 over 3 ebehleli ekwelaa cala. Loo nto ke isinike u-minus 1 over 3 xa sesiyibhala lula. Loo nto ke ithetha ukuba i-equation yethu ngu-y equals minus 4 over 3x minus 1 over 3. Masikhe siyijonge ke, kuba le mpendulo yethu isixelela ukuba i-y-intercept yethu ngu-minus 1 over 3. Xa siqaphela apha ingathi noko sichane yona. Sizobe sesiyibhala ke ngoku ukuba i-coordinates zale point ngu-0 no-minus 1 over 3. Ze nizame ke umsebenzi wenu ucoceke noko kunoku kwam, kuba ke mna ndiphelelwe yindawo yokubhalela. Kodwa ke ndiyathemba ukuba into ebendizama uyicacisa noko icacile. Masikhe siphinde ke siyojonga omnye umzekelo wokugqibela, sizoqinisekisa ukuba noko iye yavakala kakuhle le nto sithetha ngayo apha. Masikhe sikhethe ke. Masiqale sibuyise igrafu yethu sizokwazi ukuzoba umgca wethu kakuhle ngokucocekileyo. Osogqiba kwethu sikhethe iipoint ezimbini. Ke ngoku masikhethe u-minus 8 no-5, sikhethe no-2. Singamdibanisa nabani? Masifake u-0 nje khe sibone uba izohamba njani ke ngoku. Sizothi ke ngoku xa siyikhangela u-minus 8 over 5 i-coordinates zale point, siye ngasekhohlo ka-8 kwi-x-axis, sinyuke ka-5 kwi-y-axis, sibeke ichokoza lethu. Leyo ke yipoint yethu engu-minus 8 5. Sithi xa sikhangela le point yesibini siye ngasekunene kabini, singanyuki singehli kuba i-y coordinate yethu ngu-0. Osogqiba kwethu sidibanise ngomgca amachokoza ethu amabini. Yho, hayi, zintloni ke ngoku ezi, ayingomgca lo. Khandiphinde ndizame. Cela uxolo, bahlali. Ze nikhumbule ke nini ukuba umgca xa niwuzoba nina ze niwukrwele ngerula. Ngaphezu koko nisebenzise ipencil ukwenzela ukuba noba mhlawumbi ubhudile ukwazi uba uyirabhe uphinde uyizobe ke kakuhle. Xa sesizidibanisile ke ezi pointi zimbini, amachokoza ethu, sizozama ukukhangela ukuba islope sithini kanye kanye. Khumbula, islope kukunyuka komgca. Sizama ukubala ukuba umgca unyuka kangakanani na. Sithi change in y over change in x, okanye loo nto ke imelwe ngu-m. So siqale ngale yokuqala, u-minus 8 5, ibe ngu-x1, x2, sorry, no-y2 wethu lowo ngu-5 minus 0 over u-minus 8 minus 2. Khumbula ke kuba siqale nge-y coordinate ka-minus 8 5 ngaphezulu, funeka siqale nge-x coordinate yayo nangaphantsi. Xa sesiyibhala lula ke siyayibona ukuba ngu-5 minus 0 over minus 8 minus 2, isinike u-minus u-5 over minus 10. Leyo ke ibe equals to u-minus i-half. Loo nto ke singaphinde siyijonge, siyiqinisekise nalapha kwigraph yethu. Lo rise over run wethu usixelela ukuba xa sehlile kanye, usogqiba kwethu sabheka ngasekunene kabini, sizodibana nomgca wethu kwakhona. Ngoko ke qho xa sisenza njalo sizomane sidibana nomgca wethu. Loo nto ithetha ukuba islope sethu nyhani ngu-minus 1 over 2. Masike sizame ukhangela ke ngoku i-y-intercept yethu. Ndizozama ke ukhawulezisa kweli thuba ze ndingaphelelwa lixesha. Yaqaphela ke ukuba siku-y equals minus 1 over 2x plus b. Sifake ke ngoku sisebenzisa laa point u-2 no-0, isinike u-minus 1 over 2 ephindaphindwe ngo-2 plus b. Leyo ke ivele isinike u-minus 1, kuba i-half xa uyiphinde kabini isinika u-1. Loo nto ke isinike u-b is equal to u-positive 1. Masikhe siyijonge ke nalapha kwigraph ukuba siyichanile na. Xa sijonga, noko ingathi sichane yona. Ngoko ke lo msebenzi siwenzileyo wombhalo uyayiqinisekisa le nto siyibona nalapha kwigraph. Islope sethu ke siyaqaphela ukuba futhi si-negative. Loo nto iyavakala kuba umgca wethu uyehla xa usuka e-left, ngamanye amazwi xa usuka ngapha ngasekhohlo. Naxa sicacisa ke ngoku u-rise over run wethu, xa sinyuka okanye sehla kanye sibheke ecaleni kabini, sizodibana nomgca wethu. Ndiyathemba ke ukuba noko lo msebenzi siwenze apha uzokuninceda kakhulu nizilungiselele imibuzo enje.